niniak dengan mamak datang siang mandatangkan lampek, datang malam manjadikan waktu. Jikok auih bakeh mintak aia, jikok mintak bakeh mintak nasi, baitu bana kabasaranyo urang sumando. Sungguahpun iyo kapado urang sumando, karano kito lahia lebat urang tuo kito, urang tuo kito. Aratinyo bana tu kini urang tuo kito itu. Karamujo bukan karamujo, sabuah bukan sarampiang, sampai mintak dibuek-buek bana dari Urang tuo bukan surang, kampuang bukan sarampiang, sampai ka mintak ditunjuak-tunjuak, sekarang bana dari dulu disampaikan. Karano di urang tuo kito itulah nan mamacik. Pucuak sijadi-jadi inteh, pucuak sijawi-jawi mudo, walau di langik kito malinteh, tapi jauah dari baliak. Baitu bana kabasaranyo urang tuo kito kapado urang sambah di balakang. Kapado kito samo. Sungguahpun iyo kapado urang tuo kito, karano kito lahia dari depan. Mamak manti kito surang, duo, duo jo tigo. Aratinyo bana kini mamak manti kito itu. Urang nan cadiak carano iyo, nan cokak di kampuang Kaliang, nan cacek di kampuang Cino. Nan jombang di lauik lapeh, pandai matok langik di pinjaro, pandai mauleh indak mangasan, pandai manguruak indak. Baliaulah nan ka manyalasaikan tibo di nan kusuik. Baliaulah ka manyaniahkan tibo di nan karuah. Karano di angku manti kito itulah nan mamacik sipat. Balun bakilek lah bakalam, bulan lah sampai 30, balun bilau bilek lah bilau makan, raso lah tibo dalam. Baitu bana kabasarannyo angku manti kito itu, baitu juo sambah kapado angku sambah di Tuhan. Sungguahpun iyo kapado angku manti kito, karano kito lai di depan angku datuak kito nan gadang basa batuah. Diumpamokan baliau kayu gadang manangah koto, nan bapucuak bulek cawang ka langik, nan baurek pulang ka bumi. Badaun rimbun babuah kalabek. Daun diambiak ka paruik urang sanagari, buah diambiak ka panimah anak kamanakan. Di urek dapek taselo, di batang dapek tasanda. Dahan diambiak bakeh bagantuang. Tibo paneh bakeh baluang, tibo ujan bakeh batanyo. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Baitu bana kabasarannyo baliau angku datuak kito. Di angku datuak kito itulah nan mamacik sipat samuik saka tagak di biteh, buah umbai putiah tagak, buhuk hijau ombak mampeh indak bakisa. Di angku datuak kito itulah diumpamokan pinang sabatang di muaro, ramuan titiak di jarami, walau tapanggang lauik jadi baro, bilang angku satitiak pamada. Baitu bana kabasarannyo angku datuak kito itu, baitu juo sambah kapado angku sambah di Tuhan. Ado kito samo, Bu. Walaupun iyo kapado angku datuak kito, karano kito lai di depan alif ulama kito, atau panito kito surang guru kito. Aratinyo bana kini alif ulama kito itu. Juluah pedang dalam nagari, ka ganti panito di nan kalam. Juluah pedang dalam nagari, juluah sampai ka, juluah samaso di dunia pedang sampai ka akhirat. Juluah pedang di panjamin kitab tagak lintang jo pituah. Karano di angku, baliaulah nan manjalehkan kapado kito hala dengan haram, mampabesokan sunah dengan paralu. Bak manuruik pituah di nan tuo, pisang simato, masaknyo rangkah, langkok jo buah jo bungo. Pasan Tuanku dari Makkah manyuruah kito sumbayang kasadonyo. Baitu bana kabasarannyo angku panito kito nan itu, baitu juo sambah kapado angku sambah di Tuhan. Iyo, jalan di Kuto Panjang, di Kuba di Kabek Ampek, di Tanah Lalu di Panjimo. Jikok dirantang rundiang namo panjang, elok dipunta sikek-sikek, kadang